Valmis lõbusõiduks vä? Selleb siis rallis kätte ära. Ma patan aga. Ma Mina tegin soojenduse hotelli juures, et siin on siis hüppemäel on antud hetkel ainult selline ala, kus saab sooja teha. Et kui kõrvale lähed, siis võid oma tossudega hüvasti jätta põhimõtteliselt. Aga muidu on siin hüppemäel kopid on korralikud ja hüppemägi ise on väga mõnus. Oleme siis ühes külas, kus on hüppemägi ja kahevõistluse suusarada. Ja kahevõistlusele suusarajale hüppemäele tuleb lumi sealt hoopis sinistest rekka järelhaagistest. Siin siis on kahevõistluse suusarada, suvel ka rullirada ja siis seal on hüppemägi. Kristjan läheb suusaraja raskemalt tõusu ja rada on karm, pehme. See on ehitatud siia varas uus maailma ime, et sellist suusarada ei ole varem näinud. Ongi ainult kahepoolene ring ja valgustusi on küll kõvasti. Selline näeb siis välja see väike osa siit olümpiakülast, mis on valmis, et kõik on ühe stiilis, et parkimismaja isegi on täpselt samasugune välimused nagu hotellid ja siin siis on põhimõtteliselt kõik hotellid. Et selline moderne Lasnamäe. Ja töö käib täies hoos, et seal, kus ikka ehitatakse kolmes vahetuses. Võrreldes Vancouveriga, Vancouveris oli üks aasta enne asjad suhteliselt valmis, siis siin käib töö täies hoos. Aga kui valmis saavad, on päris vinget.